Me baru alamala odi dis na wan chatu nyusu, on korte nyusu. Mino talanga online wanta fruku. Dus, maar allereerst, me bar alasma odi. Me gi alasma odi, wispe you de, wispe you tang, me senda odi commit you alamala. En natuurlijk, usabi taki solesi bepaalde sanye pasa ainya libi en desani sai pasa. Solesi abi fulong tranga fuse ka bepaalde sani. Yabi fu meke moiti fuse ka bepaalde sani. En solesi anga succes, lieve mensen. Lieve mensen, Team Muizers, de ma make fake accounts. De mai do omen sanyanga de fake accounts. E kosi sama, e legi sama, e vals sama lastig. Mi gona den skoutu, mi doe aangifte. Mi gona OPZ, mi doe aangifte. Mi gona digitaal, skoutu, mi doe aangifte. Noti no be passa. Want die sabi, Team Muizers, na de man voor Abob abi Team Muizers. Dus de man die ze doet de illegaal sani, dan den skoutu voor Abob, de goede niet nagesproken, maar den skoutu voor Abob die de na bepaalde president je pisa, maar de na doe next de na doe. Lieve mensen, dan mi bel Nederland op telefonisch. Mi bel Nederland. Mi doe aangifte. Mi geef mi geboortedatum door. Mi geef mi gegevens door. Mi geef alle gegevens voor mi door. Dan mi bel Nederland telefonisch. Dan tagi den dat man make fake accounts. Want to fake accounts de is tolk e doe ome ogri. Mi doe aangifte naar Nederland. Mi ben verterasan disi ook to in one live. Nederland, de skoutu abiwang afdeling cybercrime bestrijding. Dan mi belde man telefonisch, mi doe aangifte. Isabi omelezi mi be rapporteer a account. Isabi omelezi mi gona skoutu na jam mi rapporteer. Noti de manaidu. Mi bel Nederland. Mi zorg man dat een fake account de ecosysma, e valse maar lastig, e val VAP lastig, e doe omen sani. Me begwi grantangi, u doan sani nanga account dati. Nederland me actie zo. Tide manteng Nederland, de man sende wan bericht gimme, luku mi posta bericht, maar asani schrijf in Engels here. Als schrijf je in Engels. If je no sabi lezen Engels, je no man verstaan. Tide man te Nederland bel, Nederland sende wan bericht gimme, de skoutu voor Nederland. Sende wan bericht gimme, dat ja, inderdaad, u onderzoeken account, u check account, en u treft bepaalde maatregelen tap account. Den sani di digital politie voor wie ja no be man doe. De man Nederland aan dat pakasani meteen aan. Den sani di digital politie voor wie ja no be man doen. De man Nederland aan dat pakaman aan. De man sormi dat Miranda. Usabi taki de fake accounts na TikTok ano you abiding. Usabi dat die account. Ben Miranda vocabularie ijzersterk ano you abing. Want u trek alla de gegevens na. En de man sang edu de san dati. U pot de man tap cybercrime lijst. Dat wan taki. U de tap opsporing. U de tap opsporing. Muizers. Dat wan taki. Nederland. Dus koudu taki. Upoti de man tap cybercrime opsporing lijst. Dat wat taki te you go na Parijs. Te you go na Nederland. Of te you go na Curaçao. Of te you go na Aruba. Je kan worden gearresteerd
Je kan worden aangehouden. Nederland bedankt. Nederland, Sco to Cybercrime, bedankt dat we pak desandisi aan. We moeten wachten den bala voor digitaal Sco to. Next de man I do. Noti. In bereka taki de man disi. Den sem abob man disi. De man du sanyanga damaliting. De man pocha sanya doofpot. De man du sanyanga bakres. Pocha sanya doofpot. Bakres deel. De man pocha sanya doofpot. De man ki Ronald Mokoro deel. De man pocha sanya doofpot. De man ki ba sawini. Ba sawini fu kementi. De man pocha sanya doofpot. De man be kon fu kon ki beni Miranda na Sofia Slus. De sevi abob manja. De man be kon fu kon ki beni Miranda na Sofia Slus. Gadu ye pimi a aanslag. Fu gadu ani jafende mi ki. De man pocha sanya doofpot. Da uteri omen busi konde samaka. Uteri omen busi konde samaka. Di de abob man disi kiri. Da de mai pocha la sanya doofpot. Da de skoutu fu kapitaal delict. E yepi de man. E poti den crime. De geweld delict. Kapitaal delict e yepi de man. E poti de sanya doofpot. Da den juka sama. De famille fu ba sawini fu kementi. Ala de famille fu ba sawini fu kementi. Ala de famille fu baskres deel. De adelaar. Den deel. Die de maya ki Ronald Mokoro deel. Amase lanti. Ala de famille fu Ronald Mokoro deel. Biga baskres deel. Ala de famille. E fele enke dagu. Na wan fu de opomofo takwansani. Ala de adelaar. Ala de adelaar. Die de maya ki Ronald Mokoro deel. Aboy fu baskres deel. Ala de familie dati. Den adelaar. Den deel. Na wan fu den opo de mofo takwansani. Fele na de fele bra. Fele na de fele bravo so. Na wan fu den opo de mofo takwansani. Den semaya ki ba sawini. Ki ba sawini amase lanti. Ba sawini fu kementi. Sutu ba sawini ki abrase fu Stulmas Eiland. Den kementi sama. Den famille fu ba sawini. De fele enke dagu. Na wan fu de opo de mofo. Taki wansani. Fele na de fele de mandisi so. Damali ting. De sem manja. Gobo roof. Damali ting. Teke 5 kilo go to. Baka dati damali ting siki dede. Damali ting fu kementi. Ala den juka sama den family fu damali ting. Na wan fu den opo de mofo. Taki wansani. Fele na de fele bravo so. Benny Miranda. De sem manja. A tingi bofu. Kaulo bia fu bravo Jason. Aman kwange en bende. De sem sani di aman pabedu vroeger. A dati Jason wan do no ook toe. Jason kwange en bende. Probeer fu kirmi. Na Sofia Slust. Kapitaal delict. Pota heel zaak. Ay ni doofpot. Den hi familie fu mi. Alla den boy fu dake yangsi. Den bigi man. Alla den hi familie fu dake yangsi. Fu asani san bravo. Sa de man fu bravo. Konduna de josu. Alla den bigi man. Alla de mai fele enke pikindagu. Na wan fu de man. Opo de mofu. Taki wansani. Aso de man di se pinabus kondresma. Aso de man di se pinabus kondresma. Da te yu wani taki. Enke fami e taki. Da wa lofu den jukasma. Den busi konde sama. Da de kontaki. O Benny Miranda yam taki ataki o. Benny Miranda kiatori. Benny Miranda kiratori. Benny Miranda yam taki ataki o. Kiratori. If iedereen een probleem. Inom verwacht je epi fu jukasma ere.
Inom verwacht je epi voor je familie busi konde sama juka sama. Alla den efele bravo. Alla de ma efele de man bravo enke dagu. Alla de efele bravo enke dagu. Jo fika yu te dede. A te dede da den beli da akaba den tapu de mofu. Te de man fu bravo kiyu. A te dede da den beli da akaba da tori kiri. Capital delict. Efuna dede bedede. Wan bijna bedede. Capital delict, de man corrupt no ma pampang. Capital delict, de pota case go na doofpot, atori kiri. De family review, nou af de opo de mofu takwansani, bikana de man fu bravo wa de mandati, ala de tapu de mofu. Dus mensen, de busi konde sama, apasa 40 jaar ka, di de man die pinading. Apasa 40 jaar die de man die pinading. Nou wan fu de opo de mofu taki. Baskres. Aboy fu Baskres. Baskres deel na Stulmans Eiland. Ronald Mokoro deel amadebe de mi mati. Ronald Mokoro deel be de mi mati. De man fu bravo sutu Ronald Mokoro deel. Kiri ainya busi amaselanti abarase dape. De family deel, daarom no one fu de smat dat mu kontaigi mi wansani. De family deel, de family Adelaar. De vele enke popo enke pikindagu. Nooit one day de opo de mofuta kwansani. Terwijl de sabi duidelijk van Ronald Mokoro deel dede. De sabi van Ronald Mokoro deel van dede. Nou one voeding. Alla de familie fuba kres. Alla de familie fuba kres. Volgens mij ba kres denk je fusaye of malobi of kemen. Die me sabi precies soort konde van man. Nou, wan voor de familie voor bakres, takwansani. Vele na de vele de man voor bravo zo. Damaliten baka damaliten fuke menti. De man go beroof damaliten dat beteke om een kilo voor damaliten. Baka dati damaliten siki dede. Baka dati masesi siki dede. Ala de familie voor damaliten. Nooit one day de opo de mofo takwansani. Nooit one day de opo de mofo takwansani. Busi konde sa mai fele sani so. Matei kar de fupe ogi man giden srefi, dai fede ding. Tei kai de fupe gangster giden srefi, dai fede ding. Basa wini. Mi besabi basa wini bum bum. Basa wini na maselanti amambe janga wampa maka fraude be kai salusia. Basa wini be abuan bar da pena maselanti sabi basa wini bum bum. De semanja sutu basa wini ki ainya busi na maselanti barase da pe. Ki basa wini. Ala de famille fu basa wini. Changa de futide. Den tapu de mofu pi na wan fu de opo mofu takwansani. Fele na di busi konde sa mai fele so. De semanja kwa Sofia Slus ataku fesi kaulo boy fu bravo Jason. Kwange en bende a Sofia Slus. Pogen tot. Ala den busi konde sama tapu de mofu pi. Ala den bigi boy fu dake yansi. Ala den bigi boy fa dadi be de dape. Ala mala tapu de mofu pi. Oh, a de man fu bravo oh. Na boy fu bravo wa Jason na demande. Ala de man tapu de mofu pi. Na wan fu de man etake atoli. Capital de l'exe fi dape. De man corrupt no ma pampang. De man te kazak. De pochengwa ini doofpot. Dus, even na de dem bede do antim bekan dede. Precies que fa de man pocha atoli fu ba kres. Ronald Mokoro deel. Ba sawini. Damali ting. Even na de dem bede. A precies so den jukabe o te katoli de pocha ini doofpot. Den kiratori. Akaba. Dus de man die zie. Lieve mensen, tegen jij nou een probleem. Juka nou je pio. Juka sama nou je pi. Juka, den juka nou je pi. Tegen jij nou een probleem. I familia. Ateke de te kazaga de pocha ini doofpot. Atoli fu ba kres. Ba kres deel. Ronald Mokoro deel dede. Den teke de pocha ini doofpot. Den ki Ronald Mokoro deel. Den teke de pocha ini doofpot. Damali ting. Den go fufu roof damali ting.
Teke bijna 5 kilo go to fu damaliteng. Damaliteng baka dat ya siki a dede. Baka dati masesi fu damaliteng a siki a dede. Ala den boy di damaliteng be solugu dape ay nyawenki dape. Robinson, Freddy, ala den mandati a damaliteng be solugu ding. Ala den boy dape na wan fu den opo de mofo takwan sani. Basa wini fu kementi. Basa wini ala de mandi basa wini be solugo masela nchape. Den Andrei na basa wini be solugo Andrei. Anga aumenta fami be komo toko iluku basa wini amasela ntidape. Dide maya ki basa wini amasela nchabarase dape. Ala de fami fu basa wini tapu de mofu nooit one day den takwansani. Dide ma ki Ronald Mokro Dale abrase fu masela ntidape. Alla de family Dale, wan de family Dale anga de family Adelaar, a famille. De family Dale anga de family Adelaar, nooit one day de opomofo takwan sani. Da ete I abi son Dale anga son Adelaar, de long e bosi bravo gogono no ete. De long e bosi bravo gogo. De long a bravo e nyam bravo gogo. Vele na de vele zo. Nooit one day de stel vragen over deze madide. Samsani de man kon doen. Benny Miranda Sofia Slus. Attack over si Jason. De man kon pleeg aanslag. Samen anga kapitaal delict. De man tekatori. De potjaini. Doofpot. Dus mensen. Ino moet denken dat ki juka sama oye pio. Inom den kita ki busi konde sama yu fami oye piu. Tede maya dusa yanga yu. Bravo anga bende ving. Tede man wiste man ki yu tama na doofpot. Bika de skoutu se vina idu next. Tede man ki ta tama na doofpot. De skoutu na idu next. Bouta kisi ome stafu. Bouta kisi ome stafu tok. De man pu amnesty wet. Gi bouta ome stafu. Bravo, ote bravo gwa rechter. Isabi ome sani bravo anga de man fe isabi ome san de man doa benelan. De man du sani mo bauta. De man ya du sani mo bauta. Ala de sani fu bravo doofpot. Ala de kei so doofpot. Dan no aboy fu bravo Jason. Aman teke asem gedrag. Asem mani fiem pa. Go disama mankei. Go dasama mankei. Damiranda mankei Sofia. Baka dati capital delict. De ma pampa mama pima mandape. De ma take money. De pocha hisa nya doofpot. Dus de man disi. Na constant de man disi etampina busi konde sama godo. De abob maya. A constant de ma etampina busi konde sama godo. A kounu sani. Ano soma de ma kwanga a fake kounu sani. Na fukampina busi konde sama. Pe basigi busi konde sama. Bala. Je taki I de wan lief man. Je taki I chai democratie kon. Da eigenlijk na jube me je piwin juka sama. Fukan bouw op. Na jube me je piwin juka sama. Fukan sete akonde. Fukan libi aini lobby. Ma ala de man fiu pe ogi mangi sama. Ala de man fiu e onderdruk sama. Want sama no mak taki. Sama no mak gide mening. Mina taki me taki na gimme mening. Ataku mama pima boy Jason. Kwanga 20 man kon gimman keri na Sofia. Bakadati amama pima go pai capital delict. Den pocha saka ini doofpot. Da ye taki I chai democratie kon. We taki u chai democratie kon torwel. Na we e pina den busi konde sama. Ma one day okon. One day fu choncho, one day fu sabaku. One day okon. Di den busi konde sama ayo opo. Ade dat okon. Ade okon. Well me. Gadu sende mi kong. En a neseki di mi abia mitapu. A neseki agama di mi abia mitapa. Neseki di mi abia mitapu. Mi a ife sama. A bete mi dede. Wa mi sabita ke vum dede na doofpot. Den famille. Den busi konde famille. De wisuasite na doofpot. Na wan fu de na itaki next. Na wan fu de na idero futaki. E fu de man fu bravo kiyu. Te de man fu bravo kiyu na doofpot. De ma igwa capital delict. De ma pai wa capital delict wa moni dape. Doofpot.
Dus de mama kies ama vrij. De mama die sama mankeri vrij naar doofpot. Dat heb ze. Doofpot. Isabi ome sani de mandis doen naar binnenland. Isabi ome sani de mandis doen naar binnenland. No one strafu de man kisi voor de sandi de man doen. Bouta kisho me ali strafu dog. De man die si do sani mo bouta. No one strafu de man die kisi. So doofpot. Doofpot. So doofpot. Da man, dat de man go teke wan fake konu sani chai kong. Fu kan onderdruk sama. Eye. Amia basi fu ala den buzi konde sama. Amia basi fu ala den kuru suwiri. Amia basi. Eye ala malamu arkimi. Da achterbank den criminelen. De achterbank adape den criminelen de. Ademan de ereigo bedreigsma. Ademan de ereigo intimideersma. Ademan de ereigo tapusama mofu. Ademan de ereigo bedreig alasma. Smano mak taki. Smano mak gide mening. Dat we taki uchai democratie kon. Dat we taki uchai democratie kon. Misor wika. De man die zie. A criminele bende zijn de bezig. Aan ga fake accounts aan. Mi doe aangifte naar Nederland. Want na omelezi mi goja na. Kapit na farekareng digitaal politie. De mawis wasite wana aboppers next de manai do. Mi do aangifte dat na digitaal politie mi go na OP ser go begi de man tak u pakasani aan de manai do next. Tra is de mi bel Nederland. Afdeling cybercrime mi bel Nederland. Mi bel de schoten naar Nederland. Mi zo dem maar goedemiddag mevrouw. Spreek met de heer Miranda, geboortedatum doorgegeven. Er zijn bepaalde mensen bezig met fake accounts. Ze proberen mijn goede naam slecht te maken. En die fake accounts die zijn bezig anderen lastig te vallen. En ze doen alsof ik dat ben, maar dat ben ik niet. Ik vraag jullie AUB, SVP met alle respect. Om die accounts te verwijderen. Om die accounts te sanctioneren. Om die accounts aan te pakken. Zo met dat je naar de schoot voor Nederland. Tra is de. Migi mi gegevens door, migi alles aan niet door. De schoot dat je nog spang. We pakken aan, want cybercrime is een criminaliteit en is een strafbaar feit. De schoot dat we pakken aan. Die de man de schoot zijn de berichten gimme voor Nederland. Dat ja, we hebben alles onderzocht. Wij weten dat jij het niet bent, want die IP-adressen, en locaties en omgeving, we hebben, is in Nederland dat we de matchai apparatuur toch. De matak we hebben alles onderzocht, die IP-adressen en omgeving en locaties waar bepaalde berichten worden gepost. Jij bent dat niet. En we weten wie erachter zitten. Want we hebben bepaalde gegevens vastgelegd. En we hebben ze geplaatst op het lijst van opsporing, cybercrime, criminelen. Dat want taki, you, na te you go Nederland, if de man want dat de man teke you pa. Na te you go Parijs, if de man want dat de man teke you pa. Ate you go na Curaçao, if de man want dat de man teke you pa. Ate you go Aruba, if de man want dat de man teke you pa. Dus go doro angai cybercrime yoshi. Yo kakateni tiflas yo kaka. Go doro angai cybercrime. Maar politie Nederland, bedankt dat jullie toch de zaken in de gaten houden. Dat jullie het toch hebben aangepakt. Want eergisteren heb ik gebeld. En ik heb mijn beklag mondeling gedaan. Ik heb aangifte mondeling gedaan. En jullie hebben het aangepakt. En daarvoor mijn dank. Ik ben meer dan 4 keer bij digitaal politie geweest hier in Suriname. Die doen helemaal nada, niets. Ik heb ook aangifte gedaan. De politie doen helemaal nada, niets. En eergisteren heb ik aangifte gedaan, mondeling aangifte in Nederland. En ze hebben meteen het account aangepakt. Terwijl ik hier
al 3 maanden, 4 maanden geleden aangifte had gedaan. Dus digitaal, politie hier, die denken nou zeker, ja, het is Miranda, laat maar zitten. We gaan niet aanpakken, laat maar zitten, et cetera. Don't worry, next no vote. Nederland, de man euro zo. Die me doet aangifte, na direct de man pakasani aan. Direct de man pakasani aan. Mi posta san tap mi tijdlijn. Aberik sang politie Nederland sendegimi. Maar je moest maar lezen Engels, want alles aan je schrijven in Engels. Dus, je sang en pleeg je cybercrime en make a fake account. Nederland tegen me dat. If de man make a fake account, de man tak in Nederland, de man tak in fake account is niet verboden. Maar je mag niet iemand naam gebruiken en zijn foto. Dat is identiteitsfraude daarbij. Na identiteitsfraude. Dus de muizers die zie, team muizers, de man is na criminele. De man is na criminele. Mi e durf te kasan dat die. De man kiba sa wini verkeementi. Doofpot. De man ki Ronald Mokro. Ronald Mokro deel. Familie Adelaar, familie Deel. Ronald Mokro Deel. Meke de kopikino. De man ki Ronald Mokro Deel. Aboy fu basa wi nyama selanti. De man ki amandape. Alla de familie fu Ronald, den Deel, de Adelaar, de vele enke popoi. Alla den tapu de mofu. Alla den tapu de mofu. Na wan fu de durf ta kwansani. Plus da omen fu de ete de lo bravo ubaka. Ye. De long e bosi bravo ugo. De lo dingi bravo ugo. De lo bravo ubaka. Ye. Yo. Ai bigi basi. Yo. De masanki you family. Basa wini. Basa wini be abuan gambigi wentine en tapu. Wan gambigi obia. Basa wini be abine en tapu. Basa wini fu kementi. A basa wini be ye epi de maya. Basa wini aksi alasma. Te sama be dede na wata atapsei. Mi be wo kogi basa wini to mi sabi basa wini bumbum. Wan kementi kill. Te sama be dede na watra na tapsei da basa wini be kwanga wan kalabas. Da kalabas san basa wini be kwangeng. Yogi wan tori. Da basa wini asama di dede na wata. Asama lasi kan de 3 day kaba 4 day de no man fenasma. Da basa wini ekon anga wan kalabas no mo basa wini ekon. Da kalabas san basa wini ekon da pe me sabi so to desi ama ipocha ini. Da basa wini ekon. Da basa wini egona a omgeven pe asama be dede na wata. Da basa wini da egwena loktu fu pe asama be dede na wata. Da akalabas. Da basa wini epocha kalabas dape. Epocha kalabas. Ay saka kalabas lok tu sei pesa ma bedede. Da akalabas e dongo. Akalabas e dongo. Akalabas e dongo. Ay dongo. Kan de wan heer 20 minuten of wan heer af euro akalabas e dongo. Te da akalabas e knapu e drai. Akalabas e knapu e drai. Dat want taki a dedesma a leik de dape ina birti. A kalabas e knapu e draie lontu. Dat want taki a dedesma de dape ina birti. Binnen 10 minuten a dede ay konanga karakti na loktu. Ay konanga karakti. Kande yo denk taki na lei me lei. Ay konanga karakti na loktu. Fub! A dede sanobe man kona loktu. Basa wini de maya ki basa wini ma selanti abrase da pe sudu basa wini ki basa wini fu kementi ki basa wini ala de famille fu basa wini changa de fu tide next de vertedi da goluku bon furu fu de famille fu basa wini de long a bobaka eye bigi bravo de long na wan fu de takwansani de sem manja kon fu kon kimi na Sofia. Om mijn familie me bidape. Omdat we maar etaki da ima kirama. So tu het na wet dati. Kapitaal de lek we lau. We siki in we verstang. Omdat we maar etaki da ima kirama. Omdat we maar egi een mening da ima kirama. So tu skou tu het na wet dati kapitaal delict. A lau we lau. Te we maar etaki egi mening na Facebook da ima kirama. Te wansma go for you, inoma kiraman. Te wansma kosh you,
Ino mag kira man. Te wans ma beledig you. Ino mag kira man. Dus kapitaaldelict onder een soort wet we poti de kassa ni aini doofpot. Soort wet we gebruik we poti de ka ogrisa de man die se do we pot alamala aini doofpot. Alau we lau kapitaaldelict. Aso we leri dat de man die se kirisma de man die si dusani nangasma de mai gu du ongri nangasma da we potja sanya doofpot kapitaaldelict. Anga you me taki kapitaaldelict mine tak over traskoutu maar me taki over sami maak mee Sofia Slust Kees Sofia Slust voor Jason aboy voor Bravo upotak kaulo zaka in die doofpot tok de man pai we voor kapitaaldelict da upotja zaka in die doofpot tok aso leri a inspect voor kapitaaldelict aso leri aso de man leri voor de skoutu roko dat je teke money dat je poti zaka in die doofpot ernstig gewelddelict. Poging tot dat we verpest a kadoshei. De jukas koutu je woko dat pena kapitaaldelict. Dat we pori a kadoshei. Dat we pota heel zaak a niet doofpot. Want to aboppers skoutu je woko dat pena kapitaaldelict. A we broka contradiction. A we make a konde dus. A we fu abop. De goede niet nagesproken, maar nou wie me kan konde die zit een crimineel land. Mkabata kya fuku. Bye bye groetjes.